Wielki trip po Lubelszczyźnie, dzień pierwszy. Przygotowujemy program. Już kupiłyśmy arbuza. Wracamy do domu, robimy kanapki i rozpoczynamy już trasę. Kanapki z arbuza. Dobra. No, to teraz wsiadamy w busa. Godzinę później wciąż czekamy na busa. Z arbuza. Jeszcze nie zjadłyśmy. Jedziemy. A nie, to Rzeszów. To nie to. Trochę nam zrobił nadzieję. Wielkie nadzieje. Ignoruj to. Dobra. Czekamy dalej. Kolejny bus, może to on. Zaraz. To jest bus. Coś nadjeżdża. Tak, to jest to. Siadamy. Trochę zapchane, nie wsiądziemy.